Hai semuanya, kebanyakan orang berpikir bahwa untuk dihargai, kita harus terus-terusan memamerkan apa yang kita bisa, berbicara lantang tentang pencapaian, atau bahkan merendahkan orang lain agar terlihat lebih unggul. Padahal, seringkali yang paling berkesan justru adalah mereka yang karismanya terpancar tanpa perlu banyak usaha, yang kehadirannya saja sudah cukup membuat orang lain merasa nyaman dan mengakui keberadaan mereka. Ini bukan tentang sihir atau aura mistis, melainkan tentang serangkaian kebiasaan, sikap, dan cara kita berinteraksi yang secara tidak langsung mengatakan siapa kita sebenarnya jauh lebih efektif daripada deretan kata-kata manis. Kita bisa mulai dari hal yang paling mendasar, perilaku kita sehari-hari. Coba perhatikan orang yang Anda anggap berharga atau memiliki nilai. Apakah mereka selalu berbicara tentang diri mereka sendiri? Atau justru mereka cenderung mendengarkan, memberikan perhatian, dan menanggapi dengan bijak? Seringkali, kemampuan untuk menjadi pendengar yang baik adalah salah satu aset terbesar. Ketika seseorang merasa didengarkan dan dipahami, mereka secara otomatis akan merasa dihargai. Dan ketika Anda secara konsisten menunjukkan bahwa Anda peduli terhadap apa yang orang lain katakan, tanpa menghakimi atau menginterupsi, itu secara tidak langsung menunjukkan bahwa Anda adalah orang yang berempati, sabar, dan memiliki kapasitas untuk memahami orang lain. Ini adalah bentuk komunikasi nonverbal yang sangat kuat, jauh lebih kuat daripada kata-kata kosong yang hanya ingin didengar. Kemampuan ini bukan hanya tentang menahan diri untuk tidak bicara, tapi juga tentang memberikan ruang yang aman bagi orang lain untuk mengekspresikan diri mereka. Bayangkan sebuah percakapan di mana Anda benar-benar hadir. Mata Anda tertuju pada lawan bicara, ekspresi wajah Anda menunjukkan ketertarikan, dan anggukan kepala Anda mengonfirmasi bahwa Anda mengikuti alur pemikiran mereka. Gerakan-gerakan kecil ini, tanpa perlu sepatah kata pun, mengisyaratkan, saya peduli dengan apa yang Anda katakan. Saya menghargai perspektif Anda. Ini adalah dasar untuk membangun kepercayaan dan koneksi yang mendalam, yang secara otomatis meningkatkan nilai Anda di mata orang lain. Ketika orang merasa didengarkan dan dipahami, mereka cenderung lebih terbuka, dan hubungan yang terbentuk akan lebih kuat. Ini adalah investasi jangka panjang yang menghasilkan dividen berupa rasa hormat dan penghargaan. Lebih jauh lagi, pendengar yang baik tidak hanya menangkap kata-kata, tetapi juga emosi yang tersirat. Mereka peka terhadap nada suara, bahasa tubuh, dan ekspresi nonverbal lainnya. Ini memungkinkan mereka untuk merespons dengan cara yang lebih tepat dan empatik, menunjukkan bahwa mereka tidak hanya mendengar, tetapi juga memahami. Kemampuan ini membedakan Anda dari orang lain yang mungkin hanya menunggu giliran untuk berbicara, dan justru itulah yang membuat kehadiran Anda sangat bernilai. Kemudian, ada juga aspek konsistensi dan integritas. Nilai diri tidak terbangun dalam semalam. Ia terbentuk dari pola perilaku yang terus-menerus Anda tunjukkan. Jika Anda adalah orang yang selalu menepati janji, datang tepat waktu, menyelesaikan pekerjaan dengan baik, dan bertanggung jawab atas tindakan Anda, orang lain akan melihat itu. Mereka akan melihat bahwa Anda adalah orang yang bisa diandalkan, jujur, dan memiliki standar tinggi untuk diri sendiri. Ini adalah fondasi dari kepercayaan, dan kepercayaan adalah mata uang yang tak ternilai dalam setiap hubungan, baik pribadi maupun profesional. Ketika orang percaya pada Anda, mereka akan secara otomatis menghargai Anda tanpa perlu Anda mengatakan, "Saya adalah orang yang jujur," atau "Saya adalah orang yang bisa diandalkan." Tindakan Anda sendirilah yang berbicara. Bayangkan seseorang yang selalu bisa Anda andalkan. Jika mereka mengatakan akan melakukan sesuatu, mereka melakukannya. Jika mereka membuat komitmen, mereka memenuhinya. Orang semacam ini menciptakan prediktabilitas positif dalam interaksi. Anda tahu apa yang diharapkan dari mereka, dan Anda bisa percaya pada perkataan mereka. Integritas juga berarti berpegang teguh pada prinsip-prinsip Anda, bahkan ketika itu sulit atau tidak populer.
Ini berarti melakukan hal yang benar, bukan hanya hal yang mudah. Ketika Anda menunjukkan bahwa Anda memiliki kode etik yang kuat dan tidak mudah goyah, Anda memancarkan kekuatan karakter yang sangat dihargai. Orang mungkin tidak selalu setuju dengan Anda, tetapi mereka akan menghormati Anda karena Anda berdiri di atas keyakinan Anda. Ini adalah bentuk keberanian diam yang sangat berpengaruh. Integritas juga mencakup transparansi dalam batas-batas yang wajar. Ini bukan berarti Anda harus membuka semua hal pribadi, tetapi Anda tidak menyembunyikan motif tersembunyi atau bermain di balik layar. Orang akan menghargai kejujuran dan keterbukaan Anda, bahkan jika terkadang itu berarti mengakui kekurangan atau ketidakpastian. Ini membangun fondasi kepercayaan yang lebih kokoh, karena orang merasa Anda tidak memiliki agenda tersembunyi. Cara Anda menangani kesulitan dan kegagalan juga menjadi cerminan nilai diri yang sangat kuat. Hidup ini penuh dengan tantangan, dan tidak ada seorang pun yang kebal terhadap kegagalan. Yang membedakan orang yang bernilai dengan yang tidak adalah bagaimana mereka bereaksi ketika menghadapi kesulitan. Apakah mereka menyerah begitu saja, menyalahkan orang lain, atau mereka belajar dari kesalahan, bangkit, dan terus mencoba? Ketahanan, keberanian untuk mengakui kekurangan, dan kemauan untuk terus berkembang adalah kualitas yang sangat menarik. Ketika Anda menunjukkan bahwa Anda bisa menghadapi badai dengan kepala tegak, bahkan ketika itu sulit, Anda menunjukkan kekuatan karakter yang tidak perlu dijelaskan dengan kata-kata. Orang akan melihat kegigihan Anda, dan itu akan menginspirasi rasa hormat. Lebih jauh lagi, kemampuan untuk mengambil tanggung jawab penuh atas kesalahan Anda tanpa mencari kambing hitam atau membuat alasan adalah tanda kedewasaan yang luar biasa. Ini bukan tentang merendahkan diri, melainkan tentang menunjukkan bahwa Anda memahami dampak tindakan Anda dan bersedia untuk memperbaikinya. Ketika Anda menunjukkan kerentanan ini, Anda sebenarnya menunjukkan kekuatan yang lebih besar. Orang akan melihat bahwa Anda adalah orang yang otentik dan berani menghadapi kenyataan, bahkan jika itu pahit. Ini membangun kepercayaan dan kredibilitas, karena Anda tidak takut untuk menjadi manusia seutuhnya, lengkap dengan kekurangan. Mampu bangkit dari kegagalan menunjukkan resiliensi, sebuah kualitas yang sangat langka dan berharga. Ketika Anda tidak membiarkan kegagalan mendefinisikan Anda, melainkan menggunakannya sebagai batu loncatan, Anda menginspirasi orang lain dan menunjukkan bahwa Anda memiliki ketahanan mental yang luar biasa. Ini adalah bukti bahwa Anda adalah orang yang berorientasi pada solusi, bukan pada masalah. Selanjutnya, mari bicara tentang bagaimana kita memperlakukan orang lain, terlepas dari status atau posisi mereka. Seringkali, kita melihat orang yang hanya ramah atau sopan kepada mereka yang memiliki kekuasaan atau pengaruh, namun bersikap acuh tak acuh atau bahkan merendahkan terhadap mereka yang dianggap di bawah. Ini adalah indikasi yang jelas tentang kurangnya nilai diri yang sejatai. Seseorang yang benar-benar menghargai dirinya sendiri akan memperlakukan setiap orang dengan hormat dan kebaikan, dari OB hingga CEO. Senyum tulus, sapaan ramah, dan kesediaan untuk membantu tanpa mengharapkan imbalan adalah tindakan-tindakan kecil yang berdampak besar. Ini menunjukkan bahwa Anda memiliki hati yang besar, tidak memandang bulu, dan memahami bahwa setiap individu memiliki martabatnya sendiri. Ini adalah tanda kematangan dan kerendahan hati yang akan membuat orang lain secara alami tertarik dan menghargai Anda. Perlakuan yang sama ini juga mencakup mendengarkan pandangan orang yang mungkin memiliki pendapat berbeda dari Anda. Alih-alih langsung menolak atau menghakimi, orang yang bernilai akan mencoba memahami sudut pandang lain, bahkan jika mereka tidak setuju. Ini menunjukkan keterbukaan pikiran dan rasa hormat terhadap perbedaan. Ketika Anda mampu berinteraksi dengan orang-orang dari berbagai latar belakang dan pandangan tanpa menunjukkan superioritas, Anda memancarkan kebijaksanaan dan toleransi yang sangat dihargai dalam masyarakat yang beragam. Ini adalah contoh konkret dari bagaimana Anda melihat dan menghargai nilai dalam diri orang lain, yang pada gilirannya akan membuat mereka melihat nilai dalam diri Anda.
Perlakuan yang sama juga berarti tidak menyebarkan gosip atau berbicara buruk tentang orang lain di belakang mereka. Seseorang yang memiliki nilai diri yang kuat tidak perlu merendahkan orang lain untuk merasa lebih baik tentang dirinya sendiri. Sebaliknya, mereka fokus pada hal-hal positif dan membangun hubungan yang sehat. Ketika Anda menunjukkan bahwa Anda adalah orang yang bisa dipercaya dan tidak akan berbicara buruk tentang orang lain, Anda secara tidak langsung membangun reputasi sebagai orang yang berintegritas dan terhormat. Kemampuan untuk menguasai emosi juga sangat penting. Dalam dunia yang serba cepat dan penuh tekanan ini, seringkali kita melihat orang yang mudah tersulut emosi, baik itu marah, frustrasi, atau bahkan kesal. Meskipun wajar untuk merasakan emosi tersebut, cara kita mengelolanya adalah indikator yang jelas tentang tingkat kedewasaan dan pengendalian diri kita. Seseorang yang mampu tetap tenang di bawah tekanan, berbicara dengan nada suara yang terkendali bahkan saat tidak setuju, dan memilih untuk merespons daripada bereaksi, menunjukkan bahwa mereka adalah individu yang stabil dan berpikir jernih. Ini adalah kualitas kepemimpinan yang inheren. Orang akan merasa aman di sekitar Anda, tahu bahwa Anda tidak akan meledak atau bertindak impulsif. Ini adalah bentuk kebijaksanaan yang tidak perlu diucapkan. Bayangkan seorang pemimpin yang tetap tenang dan rasional di tengah krisis, memberikan arahan yang jelas, dan menenangkan timnya. Kehadiran mereka saja sudah cukup untuk memberikan rasa aman dan kepercayaan. Ini adalah manifestasi dari kecerdasan emosional, kemampuan untuk memahami dan mengelola emosi Anda sendiri, serta memahami emosi orang lain. Ketika Anda menunjukkan kemampuan ini, Anda memancarkan aura ketenangan dan kompetensi yang secara otomatis menarik rasa hormat dan kekaguman. Penguasaan emosi juga berarti tidak membiarkan emosi negatif menguasai keputusan Anda. Ini menunjukkan bahwa Anda mampu berpikir secara logis dan rasional, bahkan dalam situasi yang menantang. Orang akan menghargai kemampuan Anda untuk tetap objektif dan membuat keputusan yang tepat, terlepas dari tekanan emosional. Kemampuan untuk memecahkan masalah adalah cara lain untuk menunjukkan nilai tanpa banyak bicara. Daripada hanya mengeluh tentang masalah atau menunjuk jari, orang yang bernilai cenderung mencari solusi. Mereka berpikir secara proaktif, menawarkan ide-ide konstruktif, dan siap mengambil inisiatif untuk mengatasi rintangan. Ketika Anda secara konsisten menunjukkan bahwa Anda adalah orang yang mampu memberikan solusi, bukan hanya mengeluh tentang masalah, Anda secara otomatis akan dianggap sebagai aset berharga. Ini adalah bentuk kecerdasan praktis yang tidak perlu dijelaskan dengan kata-kata. Tindakan Anda dalam memecahkan masalah adalah bukti konkret dari kemampuan Anda. Ini juga termasuk kemampuan untuk berpikir di luar kotak dan melihat peluang di balik tantangan. Ketika Anda tidak hanya mencari solusi yang jelas, tetapi juga yang inovatif dan efisien, Anda menunjukkan kemampuan berpikir kritis yang superior. Orang akan melihat Anda sebagai seseorang yang tidak hanya mengikuti instruksi, tetapi juga mampu memberikan nilai tambah yang signifikan. Ini adalah demonstrasi nyata dari inisiatif dan proaktivitas, kualitas yang sangat dicari dalam setiap aspek kehidupan, baik personal maupun profesional. Anda menjadi orang yang secara otomatis diasosiasikan dengan kemajuan dan keberhasilan. Ini juga mencakup kemampuan untuk mengidentifikasi akar masalah, bukan hanya gejalanya. Orang yang bernilai tidak hanya menambal masalah, tetapi mencari solusi jangka panjang yang mencegah masalah, serupa muncul di masa depan. Pendekatan ini menunjukkan kedalaman pemahaman dan komitmen terhadap keunggulan. Kemudian, ada juga kemampuan untuk memuji dan mengakui orang lain. Seringkali, kita terlalu fokus pada diri sendiri dan apa yang bisa kita capai. Namun, orang yang benar-benar bernilai adalah mereka yang tidak takut untuk merayakan keberhasilan orang lain, memberikan pujian yang tulus, dan mengakui kontribusi orang lain. Ini menunjukkan bahwa Anda tidak insecure atau iri hati, melainkan orang yang lapang dada dan mampu melihat kebaikan pada orang lain. Ketika Anda tulus dalam memberikan apresiasi, Anda membangun hubungan yang kuat,
dan menciptakan lingkungan di mana orang merasa dihargai. Ini adalah bentuk kemurahan hati yang akan kembali kepada Anda dalam bentuk rasa hormat dan penghargaan. Kemampuan ini juga melibatkan kemauan untuk berbagi panggung dan memberikan kesempatan kepada orang lain untuk bersinar. Alih-alih mendominasi percakapan atau mengambil semua kredit, orang yang bernilai akan dengan senang hati mengangkat orang lain. Mereka tahu bahwa keberhasilan tim adalah keberhasilan bersama, dan mereka tidak merasa terancam oleh kecemerlangan orang lain. Ini menunjukkan jiwa kepemimpinan yang suportif dan inklusif, kualitas yang sangat penting untuk membangun tim yang solid dan produktif. Pujian yang tulus, bahkan untuk hal-hal kecil, dapat memiliki dampak yang sangat besar pada moral dan motivasi orang lain, dan ini secara langsung mencerminkan kebesaran hati Anda. Selain itu, mengakui orang lain juga berarti memberikan umpan balik positif secara spesifik, bukan hanya mengatakan kerja bagus, tetapi menjelaskan mengapa pekerjaan itu bagus dan bagaimana itu berkontribusi pada tujuan yang lebih besar. Ini menunjukkan bahwa Anda benar-benar memperhatikan dan menghargai usaha orang lain, dan ini akan meningkatkan kredibilitas Anda sebagai individu yang berwawasan dan adil. Keaslian dan ketulusan juga memegang peranan penting. Di era media sosial dan penampilan yang serba sempurna, seringkali sulit untuk membedakan antara yang asli dan yang palsu. Orang yang bernilai adalah mereka yang tidak mencoba menjadi orang lain, yang nyaman dengan diri mereka sendiri, dan yang tindakan serta perkataan mereka selaras dengan nilai-nilai mereka. Mereka tidak mengenakan topeng atau mencoba mengesankan orang lain dengan berpura-pura. Ketika Anda tulus dan otentik, orang akan merasakannya. Mereka akan mempercayai Anda karena Anda adalah diri Anda sendiri, tanpa pretensi. Ini adalah bentuk keberanian yang tidak perlu diucapkan. Keaslian berarti tidak berusaha menjadi sempurna, tapi menjadi nyata. Ini berarti mengakui kekurangan Anda tanpa malu dan menunjukkan kerentanan Anda sesekali. Ketika Anda otentik, Anda mengundang orang lain untuk juga menjadi diri mereka sendiri, menciptakan lingkungan yang lebih jujur dan terbuka. Orang akan merasa lebih nyaman di sekitar Anda karena mereka tidak merasa perlu untuk menjaga citra atau berpura-pura. Ini membangun koneksi yang lebih dalam dan bermakna, karena didasarkan pada kejujuran dan penerimaan. Ketulusan Anda akan terpancar melalui mata Anda, senyum Anda, dan setiap interaksi Anda meninggalkan kesan yang mendalam dan positif. Memiliki integritas dalam diri juga berarti menjalankan nilai-nilai Anda, bahkan ketika tidak ada yang melihat. Ini adalah ujian sejati dari karakter. Orang yang bernilai tidak melakukan hal baik hanya untuk mendapatkan pujian atau pengakuan, tetapi karena mereka percaya pada nilai-nilai tersebut. Bagaimana Anda menggunakan waktu dan energi Anda juga merupakan cerminan nilai diri. Apakah Anda menghabiskannya untuk hal-hal yang produktif dan bermakna, atau justru untuk hal-hal yang tidak penting dan membuang-buang waktu? Orang yang menghargai dirinya sendiri juga menghargai waktu mereka, dan mereka menggunakannya dengan bijak. Mereka fokus pada pertumbuhan pribadi, membantu orang lain, dan mencapai tujuan mereka. Ini menunjukkan disiplin diri dan komitmen terhadap kemajuan. Ketika orang melihat bahwa Anda adalah orang yang fokus dan berdedikasi, mereka akan menghargai ketekunan Anda. Ini juga termasuk kemampuan untuk mengelola prioritas dan mengatakan tidak pada hal-hal yang tidak selaras dengan tujuan Anda. Orang yang bernilai tahu kapan harus membatasi diri dan kapan harus fokus pada hal-hal yang benar-benar penting. Ini menunjukkan kesadaran diri dan strategi, bukan hanya reaktivitas. Ketika Anda menunjukkan bahwa Anda adalah orang yang teratur, memiliki tujuan yang jelas, dan bekerja secara efisien, Anda memancarkan kompetensi dan profesionalisme. Ini adalah bukti nyata bahwa Anda menghargai sumber daya Anda yang paling berharga, waktu dan energi. Selain itu, menghargai waktu orang lain juga merupakan bentuk penghargaan diri. Datang tepat waktu untuk janji temu, mempersiapkan diri sebelum rapat,
dan tidak membuang-buang waktu orang lain menunjukkan bahwa Anda menghargai waktu mereka sama seperti Anda menghargai waktu Anda sendiri. Rasa ingin tahu dan kemauan untuk belajar juga merupakan indikator nilai diri yang kuat. Dunia terus berubah, dan orang yang stagnan akan tertinggal. Orang yang bernilai adalah mereka yang selalu haus akan pengetahuan baru, yang terbuka terhadap ide-ide baru, dan yang tidak pernah berhenti belajar. Mereka mengajukan pertanyaan, mencari pemahaman yang lebih dalam, dan bersedia mengakui ketika mereka tidak tahu. Ini menunjukkan kerendahan hati intelektual dan komitmen terhadap pertumbuhan pribadi. Ketika Anda menunjukkan bahwa Anda adalah pembelajar seumur hidup, Anda secara tidak langsung mengatakan bahwa Anda adalah orang yang adaptif, berpikiran maju, dan selalu ingin menjadi versi terbaik dari diri Anda. Ini juga termasuk kemauan untuk menerima umpan balik konstruktif, bahkan jika itu tidak menyenangkan. Orang yang bernilai tidak defensif terhadap kritik, melainkan melihatnya sebagai peluang untuk perbaikan. Mereka secara aktif mencari cara untuk berkembang dan menjadi lebih baik. Ini menunjukkan kedewasaan dan mentalitas pertumbuhan, kualitas yang sangat menarik dan menginspirasi. Anda menjadi contoh bagi orang lain tentang bagaimana menghadapi tantangan dan terus berkembang, tanpa merasa terancam oleh ketidaktahuan. Kemampuan untuk beradaptasi dengan perubahan juga merupakan bagian dari ini. Dalam dunia yang terus berevolusi, orang yang bisa belajar dengan cepat dan menyesuaikan diri dengan situasi baru akan selalu bernilai. Kualitas hubungan Anda juga berbicara banyak tentang nilai diri Anda. Apakah Anda dikelilingi oleh orang-orang yang positif dan mendukung, atau justru oleh mereka yang toksik dan menjatuhkan? Lingkaran pergaulan Anda seringkali mencerminkan siapa Anda. Orang yang bernilai cenderung menarik orang-orang yang juga bernilai. Mereka membangun hubungan yang saling menguntungkan berdasarkan rasa hormat dan dukungan. Ini adalah bentuk cerminan yang jelas. Ketika orang melihat bahwa Anda memiliki hubungan yang sehat dan kuat, mereka akan menyimpulkan bahwa Anda adalah orang yang mampu membangun koneksi yang bermakna. Ini berarti Anda adalah orang yang mampu memilih pertemanan dengan bijak, dan ini menunjukkan bahwa Anda memiliki standar untuk siapa yang Anda izinkan masuk ke dalam hidup Anda. Lingkungan yang Anda ciptakan di sekitar Anda, baik di rumah maupun di tempat kerja, adalah cerminan dari nilai-nilai Anda sendiri. Jika Anda adalah orang yang positif, suportif, dan inspiratif, Anda akan menarik orang-orang dengan kualitas serupa, menciptakan lingkaran yang memperkuat nilai Anda. Kualitas hubungan juga tercermin dari kemampuan Anda untuk memaafkan dan melepaskan dendam. Seseorang yang terus-menerus menyimpan amarah atau kepahitan akan kesulitan membangun hubungan yang tulus. Kemampuan untuk memaafkan, baik orang lain maupun diri sendiri, menunjukkan kekuatan batin dan kematangan emosional. Ini menciptakan ruang untuk hubungan yang lebih sehat dan lebih mendalam, di mana orang merasa aman untuk menjadi diri mereka sendiri. Terakhir, dan ini mungkin yang paling penting, adalah bagaimana Anda memperlakukan diri Anda sendiri. Ini bukan tentang kesombongan atau narsisme, melainkan tentang rasa hormat dan perawatan diri. Apakah Anda merawat tubuh Anda dengan baik, makan makanan bergizi, berolahraga, dan cukup istirahat? Apakah Anda memberikan waktu untuk diri sendiri untuk bersantai dan mengisi ulang energi? Apakah Anda menetapkan batasan yang sehat dalam hubungan dan pekerjaan Anda? Ketika Anda menunjukkan bahwa Anda menghargai diri Anda sendiri, Anda secara tidak langsung mengajarkan orang lain bagaimana seharusnya mereka memperlakukan Anda. Ini adalah fondasi dari rasa hormat diri, dan tanpa itu, sangat sulit untuk mendapatkan rasa hormat yang tulus dari orang lain. Ketika Anda peduli terhadap diri Anda, itu menunjukkan bahwa Anda percaya pada nilai Anda sendiri, dan itu akan terpancar keluar. Perawatan diri ini juga termasuk investasi dalam pertumbuhan pribadi dan profesional Anda. Ini berarti membaca buku, mengikuti kursus, atau mengembangkan keterampilan baru yang meningkatkan kemampuan dan pengetahuan Anda. Ketika Anda secara aktif berusaha untuk menjadi versi terbaik dari diri Anda, itu menunjukkan bahwa Anda menghargai potensi Anda sendiri.
Orang lain akan melihat komitmen Anda terhadap keunggulan pribadi, dan ini akan secara alami menginspirasi rasa hormat. Ini adalah bentuk self-leadership yang paling mendasar, dan itu adalah fondasi dari semua bentuk kepemimpinan lainnya. Ini juga mencakup mengelola stres dan kesehatan mental Anda. Mengetahui kapan harus beristirahat, mencari dukungan, atau meluangkan waktu untuk kegiatan yang menenangkan menunjukkan bahwa Anda menghargai kesejahteraan Anda. Ini adalah contoh kuat bagi orang lain bahwa menjaga diri adalah prioritas, dan itu membuat Anda menjadi individu yang lebih efektif dan seimbang. Semua poin di atas sebenarnya bermuara pada satu hal: tindakan berbicara lebih keras daripada kata-kata. Untuk menunjukkan nilai diri tanpa perlu banyak bicara, fokuslah pada pengembangan karakter Anda, pada bagaimana Anda bersikap, berinteraksi, dan menghadapi hidup. Jadilah orang yang bisa diandalkan, jujur, berempati, tangguh, rendah hati, dan selalu ingin belajar. Perlakuan Anda terhadap diri sendiri dan orang lain akan menjadi bukti nyata dari nilai Anda. Anda tidak perlu mengiklankan kelebihan Anda. Orang lain akan melihatnya sendiri. Mereka akan merasakannya dalam kehadiran Anda, dalam cara Anda membuat mereka merasa, dan dalam dampak positif yang Anda bawa ke dalam hidup mereka. Ini adalah cara yang paling tulus dan abadi untuk menunjukkan nilai diri, karena ia dibangun di atas fondasi integritas dan konsistensi, bukan pada kata-kata kosong atau janji-janji belaka. Dan ketika orang lain mengakui nilai Anda tanpa perlu Anda mengatakannya, itu adalah pengakuan yang paling berharga. Ini adalah bentuk penghargaan yang datang dari hati, karena didasarkan pada observasi yang tulus dan pengalaman langsung, bukan dari apa yang Anda katakan tentang diri Anda. Membangun nilai diri yang terpancar secara alami adalah sebuah perjalanan yang memerlukan kesabaran, refleksi diri, dan komitmen yang tak henti-hentinya untuk menjadi versi terbaik dari diri Anda. Ini bukan tentang daftar centang yang harus dipenuhi, melainkan tentang menjadi orang yang secara intrinsik baik, kompeten, dan berkontribusi. Ketika Anda berfokus pada hal-hal ini, nilai Anda akan bersinar dengan sendirinya, tanpa perlu sepatah kata pun. Ini adalah warisan yang jauh lebih kuat dan abadi daripada daftar pencapaian yang diucapkan, menjadi sumber inspirasi diam. Terakhir, pertimbangkan bagaimana Anda bisa menjadi sumber inspirasi bagi orang lain tanpa harus menyampaikan pidato motivasi. Ketika Anda secara konsisten menunjukkan kualitas-kualitas yang telah dibahas, integritas, ketahanan, empati, kerendahan hati, dan komitmen terhadap pertumbuhan, Anda secara otomatis akan menjadi panutan. Orang akan melihat bagaimana Anda menghadapi tantangan, bagaimana Anda berinteraksi dengan orang lain, dan bagaimana Anda menjalani hidup Anda. Dan mereka akan terinspirasi untuk meniru kualitas-kualitas tersebut. Anda tidak perlu memproklamirkan diri sebagai pemimpin atau mentor. Tindakan Anda sendirilah yang akan berbicara. Efek riak dari perilaku positif Anda dapat meluas jauh melampaui lingkaran terdekat Anda, memengaruhi komunitas, organisasi, dan bahkan masyarakat secara lebih luas. Ini adalah bentuk nilai diri yang paling tinggi, karena tidak hanya tentang apa yang Anda capai, tetapi juga tentang bagaimana Anda mengangkat dan memberdayakan orang lain di sekitar Anda. Ini adalah bukti bahwa Anda bukan hanya orang yang bernilai bagi diri sendiri, tetapi juga bagi dunia. Meninggalkan jejak positif tanpa jejak kata. Pada akhirnya, menunjukkan nilai diri tanpa perlu berkata-kata adalah tentang meninggalkan jejak positif dalam setiap interaksi dan di setiap tempat yang Anda kunjungi. Ini adalah tentang menjadi seseorang yang kehadirannya membuat perbedaan, bahkan jika perbedaan itu tidak pernah diucapkan dengan lantang. Ini tentang membangun reputasi berdasarkan tindakan Anda, bukan klaim Anda. Ini tentang kualitas karakter yang tidak perlu penjelasan, karena itu terlihat jelas dalam setiap aspek kehidupan Anda. Ketika Anda menjalani hidup Anda dengan cara ini, nilai Anda akan menjadi nyata, terbukti, dan tak terbantahkan. Itu akan melampaui bahasa dan budaya, dan akan diakui oleh mereka yang benar-benar melihat dan menghargai esensi dari siapa Anda.
Ini adalah cara hidup yang membebaskan, karena menghilangkan tekanan untuk selalu membuktikan diri dan memungkinkan Anda untuk fokus pada menjadi versi terbaik dari diri Anda dan membiarkan dunia melihat sisanya. Itu adalah kekuatan dari kehadiran yang jujur dan tulus